Une quinzaine de personnes ont été blessées dans une explosion survenue dans un restaurant indien de Mississauga dans la banlieue de Toronto. La police a diffusé la photo de 2 suspects soupçonnés d'avoir actionné un engin artisanal dans l'établissement. Ils ont immédiatement pris la fuite et sont actuellement activement recherchés. On ignore à ce stade leur motivation. Parmi les personnes hospitalisées, 3 se trouvent dans un état grave.